Nigo abarai n'abantu bonse banyaka kuboligwa n'amarotwara amasikani uchiase abarai bale abisi niga anekigwa chingagi chebiriro ime yeward ya Manyara yogotoka ime county ya Kisii wose ebunge ya Kitutu North ime county ya Kisii aso omwega oikiranwa amana abarai abakora no mugavana we county ya Kisii Muske Paul Simba Arati omo MP gosomo jumbe we bunge yo Muske Chavet Mukanya kundi negati ya barai bande abange Murigito Daniel Ntiri na mange Mujumbe ukitutu cha North Muske Jafeth Nyakundi nigaberewe bwangwega kokere getambokero gie serikali y'umurai bwenze Dr. William Ruto asokwenekia ibirengo byemiemo asokugendereria masomo asaborokigwa begrade y'ikumi nagotebuna uyo n'umuchako n'umuya boigora chikogendererwa sensemo ya kitutu cha North lakini mami ntagete abana baito bali isiko enengwete n'abangi bali grade 10 igoro president jate bete bagende school lakini I want to take an initiative mambi mwana onde bwensi ole isiko acho bisiane amarani by saine kamili mokonye moe school fees agende school wasome esengencha abana baito bali isiko n'abangi. I told you and I say again, sababu chiskuru cheto chia kolire buya ingakie nese ngencho tuaeta abane basari bagatoke klasi ime bagasoma ukwano mugasorero asibirero ime ya Mutondo ase wodi ya Manyara ime ya county ya Kisii asomo igabwe kerenwa na barai au Nyakundi nego chinga kie chabolia kwa ywa chinga kie chigo kirenya magendero kulingana n'echira echialire tabamenye chinga kie alinge kuligia kugamba bunu mujumbe nganchere ndakora magendero kwanza nganchere ndabaroseri chipara kwanza nganchere ndarete stima kwanza nganchere ndeta amache bunarete tamacha ya kwanza ndete mo nganchere kyo amangana 2027 kegoika mo control ni chisati echi ngurusie bintebi mbege kebesti toswa makolime nende mo manyete once na chakire campaign onyaka sawa na hende bono buya nimbwate gento nkoro bya bantu asomo igoyo siasa nigo boigo ya bwatanse nokoboria kwabe kwasa barai rabisi kwegwa masikani na mono chinga kichiga amebirera age siasa agenderete gukina chinga kitoro cyo bachori bonene umwaka bwekiri bubere na 2022 ekero monta choriru achana rokorereki ochoriru munabona Manyara ga gestore omo msebwe wodi ye ne nyororo nabora beto mwanji na korokana naberange orote na ustaisaini lakini ina roma msebwe wodi ya Manyara no mochumbo ino gaiga igakoro kuchafet Nyakundi oi chafet Nyakundi na romo chumbe ga ekere kana yoro achoru na ento kwari baga ochina yoto kwanire erebia gosere bobe no mugabana Kisii County omwanja sobotambe bwa soso bwenye bwaye igakora ku Paul Simba Arati kirere yo excellence wodi ya nene mono kigogia kwa ndo marakane abantu bagoche pase demonstration abanyara barabange next ko cyose yagocha kurigereria kero kigogia kwa gutimira nisano kwandira nani komiga singeche wodi ya nene osaba baje abantu babinto ege tokende yo excellence ngatoko kore kero ke bogava ne miaka 10 tira go chigura ari bodi kero keria kene kyo president ojo go suka go chibosio na ende kya mege koro ko diem tora nyegera ko wororo ekero mondo mina nyoro bakong support that person lakini imo baso kwebaiga ekere weika elections ndobwate omurayeito Fred Okengo Matiang'i the next president of Kenya nere toko oborai ba Kenya mwanjire waigo mwanjire Fred Agambe oyoro taisa negitita daga mbetiteneke mwanjire waigo nkurubatere gatasene kya gatembe kurega se county ya Kisii litere nenguru ko Daniel Ntiri